Bagaimana tanggapan Ustaz terhadap budak-budak yang dilarang dalam masjid? Budak-budak terbagi dua. Pertama, budak-budak yang memayyiz. Yang kedua, budak-budak yang shabi, belum sampai memayyiz. Memayyiz belum akil balik, tapi boleh membezakan mana baik, mana buruk, mana makanan, mana kotoran. Yang di bawah ni shabi, setahun, 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, itu shabi. Shabi ini tak boleh membezakan. Bila kita suruh dia diam, awal-awal kita katakan gini, diam. Dia pula bagi tahu kita. Ini tak boleh bawa ke masjid. Adapun yang sudah memayyiz 5, 6, 7, 8, 9, 10, ini dibawa ke masjid. Budak-budak kecil dibuatkan sopnya di belakang. Begitu dalam fatwa Syekh Atiyah Saqar dalam fatwa Al-Azhar. Lelaki khairus sufufir rijal, sebaik-baik sop lelaki di depan. Selepas itu budak kecil di belakang, baru perempuan. Kenapa budak kecil ini di belakang? 2 alasan. Yang pertama, dia menjadi hijab dinding antara perempuan dengan lelaki. Yang kedua, sebab banyak budak kecil ini yang wuduknya rosak. Sebab apa? Sebab dia belum berkhitan. Maka di ujung kulfah ada najis. Maka kalau dia diletakkan di shaf, dia boleh memutus shaf. Kenapa masa di Makkah tu banyak budak-budak kecil salat di samping ayahnya? Tak sama budak kecil di sana, budak kecil sini. Budak kecil sana 7 hari khitan. Tempat kita tak tahu di Malaysia. Tempat kami di Sumatera pun beza dengan di Jawa. Di Jawa budak kecil khitan. Kami di Sumatera budak kecil macam cuti sekolah umur 10 tahun baru khitan. Itu pun banyak juga tak khitan. Yang lain khitan dia lari pula. Oleh sebab itu maka yang belum berkhitan itu ada najis di ujung, atau dia sudah berkhitan tapi wuduk dia tak sempurna. Oleh sebab itu budak-budak kecil dibawa ke masjid. Kalau dia sudah boleh ditegah, boleh membezakan, memayyiz. Budak kecil ini dibagi 3. Yang pertama shabi, belum boleh membezakan mana elok mana tak elok. Selepas itu memayyiz, sudah boleh membezakan mana elok tak elok, tapi belum lagi akil balik. Selepas itu amrat pakai dal. Amrat maknanya baru saja masuk akil balik. Kalau kita larang budak-budak ni di masjid, kalau ada budak-budak kecil masih berlari-lari, masih menjerit-jerit, bersyukurlah. Maknanya masjid kita 20 tahun akan datang masih tetap ada orang yang solat berjamaah. Tapi kalau di masjid itu ada budak-budak lagi, yang ada tua-tua je, alamat kapal akan tenggelam. Sekarang banyak di masjid ni isinya orang-orang yang udah diintai-intai malaikat maut aja. Nauzubillah. Alhamdulillah masjid kita semua hadir, budak-budak kecil pun hadir, pemuda-pemuda belia pun hadir. Insya-Allah 20 tahun akan datang masjid ini tetap ramai solat berjamaah. Anak saya pernah ditampar oleh seorang nenek kerana yang sedang solat dia menjerit dan menangis. Oh, mungkin nenek ini darah tinggi. Maka akan datang, jangan letak dia dekat nenek-nenek. Itulah maka saya sebut tadi di belakang. Memang orang-orang tua ni kadang emosional dia tak lagi terkendali menengok. Kadang jangankan menangis, kita menyanyi pun dia tersinggung, apalagi menangis. Oleh sebab itu maka kita jaga. Ada setengah orang tua memang tak suka menengok budak kecil. Ini budak ni pergi balik, kalau tak aku mati dia sipak kata dia. Nauzubillah. Jadi manusia ini kalau sudah 7 ke bawah, 71 ke atas, memang macam-macam akhlak, akal dia sudah dicabut oleh Allah. Mudah-mudahan yang kita inginkan. Makanya ada doa supaya jangan sampai an yuradda ila ardhalil umuri. Jangan sampai aku disampaikan pada usia yang hina. Ada manusia ini usianya hina. Sebab apa usia hina? Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi. Siapa yang kami panjangkan umurnya, kami kurangkan kejadiannya. Sudah sampai pada umur itu berkurang kejadian. Kaki berkurang, mata berkurang, telinga berkurang, dan paling mengkhawatirkan adalah akal pun berkurang. Inilah termasuk akal berkurang. Dia tanpa budak kecil itu sebenarnya umur dia sudah hampir-hampir sama macam budak kecil itu juga.